El año pasado decía, vamos partido a partido, y luego entrenamiento a entrenamiento. Me equivoqué. Tenemos que ir minuto a minuto. Minuto a minuto, es lo que les digo a los jugadores. Minuto a minuto, teniendo mucha hambre y entendiendo quiénes somos. Y teniendo mucha humildad para ir todos juntos. Porque ha sido un verano de muchos cambios y debemos entender que hay un trabajo arduo en verano de todo el mundo. Creo que todo el club se ha unido mucho más en los momentos difíciles y tenemos que seguir trabajando en esta línea. De ir minuto a minuto, intentando aprender, disfrutar, pero de ir a tope. Todos juntos, la afición, el club, el entrenador, el equipo. Momentos buenos y momentos malos.